Ne yapacağız? Kristal kaya tuzlu suyla burnumuza çekeceğiz. İngiliz karbonatlı suyla gargara yapacağız. Veya zeytinyağıyla ağzımızı, şöyle bir gıcık var ya, boğazımızı kuruduğu için ve irite olduğu için hücreler, mukozalar, endoteller, onu yumuşatmamız için de mesela soğuk sıkım zeytinyağı ağzımıza koyup şöyle 3-5 dakika çalkalayıp yutarsak oralar yumuşar, gıcık geçer. Çok çok önemli.